Amalawi lero ndikufuna mugone ndi aka muchape nkamwa. Lero lino ndikufuna ndikupaseni akaka kamene muchape nkamwa. Muvesere mukamagona. Mawa ndikubwera ndi no time to waste. Mawu oti no time to waste walankhula ndi Atupele Muluzi, president wa UDF. Mawu amenewa amanena kuti Malawi akufunika aendere mawu a no time to waste. Amalawi ndikuuzeni, ziko limene limagwirisa ntchito mawu a no time to waste, nkumawa chita siku ndi siku nkukhala chida chawo, kukhala ndodo, zikolo silikhala losauka. Banja limene anthu ake amagwirisa ntchito mawu a no time to waste, mawuwo nkukhala muchifuwa, nkumashita kukhala ndodo, kukhala chida, banjalo silikhala losauka, limakhala mwana alirenji. Ndiye ndikufuna ndibwere ndi tanthauzo lake la mawu amenewa. Ambiri sakuziwa. Ndi chifukwa chiyani Malawi akusauka? Anthu wake amanguluza nthawi pa zinthu zopusa, atsogoleri ake ndi mbutuma. Nde mawa, I will come with no time to waste. Koma lero lino muvesere yake mchapa nkamwa. Ine ndi Mr. Bula. Awa ndi mafact no reverse. Pomwe ndikupanga audio yangayi kutero kwapita Muthalika ali mtulo. Pomwe ndikupanga audio iyi apita Muthalika ku State House ali munkonono. Zoti Amalawi akuvutika ali panzere wa mafuta Amalawi apita Muthalika sakuziwa zimenezi. Ali mtulo ang'amba kale majekeseni amatako majekeseni folo ali mtulo ali munkonono tikunena pano. Mtsogoleri wa ziko. Amalawi munatenga pa 16 September kukavota, munatenga moto ndi chezo nkuyasa Malawi. Malawi akuyaka, Malawi olilima. A DPP anena okha kuti kuthumba la boma kuli empty. There is no currency. There is no foreign currency. Kulibe ndalama za kunja. Pomwe anthu a DPP, nduna za DPP zagawana ndalama za kunja, zagawana a DPP amatengana kumakapanga pate ku South Africa. Kusogozedwa ndi Sulemani, kunyamulana nduna za DPP kukapanga maphwando ku South Africa, malo moti ngati ali ndi zokambirana apangire ma meeting yawo maloja minali mahotelo kapena maloja minali Malawi momuno, chifukwa ndalamazo zikhala Malawi momuno. Koma iwo anakomedwa kumanyamula ndalama mabilioni nkumakapanga ma meeting ku South Africa kumapita ndalama za kunja. Tamuona vice president Amaijeni Asa ananyamula mabilioni akupita nawo birthday ya munawo kumakama mowa kunja. Tamuona apita Muthalika akuyenda maulendo atatu a private trip atanyamula mabilioni. Lero lino ziko lili empty, lili bendalama. Nde wina wake zimphononkho mphuno to azitiitanise azisogoleri azakhale pasi azakambirane kuti tione kuti ziko litingati tukule bwanji chifukwa ziko lili kugwa. Mwaligwesa nokha DPP ziko limalizeni. A DPP mwaligwesa nokha ziko mutadya idya ndalama zonse zakunja. Munayiwala kuti kuno ku Malawi timagula zinthu zochokera kunja, mafuta amachokera kunja, fetereza amachokera kunja. Kodi Amalawi ndikufuna ndikufuseni lero lino usiku, ngati boma likuti kuthumba kulibe ndalama, chikhalireni ife Amalawi tilibe fakitale yopanga mankhwala, mapilisi otazipezeka mchipatala. Mankhwala uti magula kunja. Kodi Amalawi mukungwang'anapo za mafuta agali moto. Kodi ngati boma lilibe ndalama za kunja, kodi mankhwala muzipatala, mankhwala wakagula bwanji kunjako? Ndiye kuti miyoyo ya Malawi ikuluzika siku ndi siku kuchipatala. Chinthu chimene Amalawi simukuchiona. Amalawi muziwe kuti ngati
asogoleri kapena ngati boma likulengeza kuti lilibe ndalama zothekera kuti zingakwanise kukagula kunja ziwani kuti akutanthauza kuti bomalo la bloka, bomalo la thapo. Pa Zambia pompa apa Hakainde Hichilema mafuta aliko Kongo achosa ti misonkho tonse ti maleve achosa pa mafuta cholinga kuti Mazambians nzika zigula moverera kantengo koverera asamafinyike misonkho. Pa Tanzania nzimayi weni nzimayi Suluhu Hassan pompa pa Tanzania mafuta alipo pompa. Kodi Malawi mafuta amene akukusowani nokha ndi ati mafuta. Mafuta amene manena kuti akusowa mafuta kunoko kodi amachokera kumwamba mafuta awo. Chifukwa pa Tanzania mafuta alipo, pa Mozambiki mafuta alipo, pa Zimbabwe apa mafuta alipo, pa Zambia mafuta alipo, pa Namibia nzimayi kumeneko nzimayi netumbo mafuta aliko kumeneko. Anachosa anasisa mtengo wa mafuta kuti nzika za ku Namibia ziverere zigule moverera. Koma muziko lino mulibe mafuta, sugar mulibe. Kodi sugar aso ndi nkhondo ya ku Irani. Mavuto osewa msogolera kugona ali mtulo mukungomenya nawo majekese na matako pa ziko limene lilibe usogoleri. Amalawi tinkakuuzani kuti musasankhe mbutuma ikuika pa mpando mukupha ziko inu. Kuli bwino chabwino mukanakhala kuti mwakuyanda achakwera mmene munachosera achakwera mukana mutenga uyuyu wa movie wa chilungamo Sandras Juma ndikumuuza Sandras Juma takukhulupirirani kuti achakwera takayikira koma iniwa Sandras Juma yendesani ziko ili. Tikuti kuli bwino mukanakhulupirira Sandras Juma Malawi wa movie wa chilungamo ndikumukhulupirira kuntenga kumpasa ziko. Lero lino chimene akanachita akanaitanisa mafumu amanena mwini wake, akanaitanisa mafumu. Sandras Juma akanaitanisa asogoleri ose amene ali ndi business, akanaitanisa ose ofunikira azipani zonse. Amalawi tikhale pamodzi titani kuti ziko litukuke. Kenaka ndikupeza solution. Koma inu a DPP mwaononga ndalama mwanyambita ndalama zonse mwabayiba panopa muli mphuno B zimphonongo tho mukuti bwerani mutithandize malizani kugwesa malizani ligweseni ziko chifukwa ndalama zimene zimatukula ziko mwadya. Azombe ndi omwe wa Azombe anapanga factory yoti zipanga fetereza mziko lino. Pano munabloka kuti factory ija isaphuke isazayambe kugaya sugar kupanga produce fetereza chaka chamawa. Cholinga iniyo mwazilowesa mundale kuti angazachuka angatilande udindo. Kodi Amalawi azakuvoterani pamene ali palani ya mafuta, azakuvoterani pomwe mziko lino mukusowa sugar, azakuvoterani pomwe nima akugula mtengo okwera. A DPP Amalawi amene munkapusisa kale siku lomaliza kwapusisa ndi 16 September. Panopa simungapusiseso. Iyi ya mwamazi 2030 iwalani. Komaso ndikuuze ina DPP mukapanga soka kuti mufike 2030 ndi mwayi. Inu ulendo wanu uthera panjira. Mark my words. A DPP kuti musazitenge bwino zinthuzi kuti chinthu chimene mukuyendesera apa kusogoloko. Inuyo kuti mufike 2030 muli pampando. Mundibwere chala ichichi ngati kuyendesa kwa kukhala ukuku. Amalawi mwabva kununga. Malawi akakwiya amafika pa mnunga adala. Malawi amanunga ngati mnunga adala. Inuyo mukapusa mmene mukuyendesera ziko musimungafike 2030 mukuyendesa ziko mopusa choncho. Anthu akuba, anthu ozikundikira, anthu ozikonda, anthu opanda chikondi, anthu amatama. Tiona na mawa mu program ya There is no time to waste. Awandima fact, no reverse.